Jesus, you are my God. You make me lie down in green pastures. You make me wanting for nothing. You fill my hunger with honey from your sweet, sweet words. And you let me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my God. You let me lie down in green pastures. You make me wanting for nothing. You fill my hunger with honey from your sweet, sweet word. And you let me worship before you. You let me love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my God. You let me lie down in green pastures. You make me wanting for nothing. You fill My hunger with honey from your sweet, sweet words. and You let me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my God. Come on, let's all worship Him. You let me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, You are my God. You let me worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. You are my shepherd, You are my Jesus, you are my God. You are my shepherd, you are my Jesus, You are my God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Master. We love you, Lord. We thank you for this moment, Lord, Master. Thank you, you are there among us, Lord, Master. Thank you, Lord, you are alive, Lord, Master. Thank you, Jesus. Hallelujah. You let me worship before you, So I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my God. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. This is my Bible. O माझं पवित्र शास्त्र I believe what it says. मानता जे कितें बरयलां I believe it's God's eternal word. मानता हे देवाचे शासनिक I believe I will receive from the word today. मानता की हेच उतरांचो नाव And I'll never be the आणि same हे उपरांत again. कधीच तशेंच उरचें ना. In Jesus' precious name. I pray. जेचे मोलादीक नांव ना Amen. आमेन. God is doing something. हे पळय देव कितें तरी वावर करता
And that's the time you connect in that particular time. And There is that's- your blessing. There is त्याच something that वेळान God has तूं- kept for you. त्याच वेळाक तूं संपर्क जाता तेन्ना तिसो तुजे आशिर्वाद देवान थारायला ते तुज्या जाग्यार आसा. But it's a spirit connected. It is what we are teaching is one mind. हे आत्म्यान आमी संपर्कान येता, एकेच मनान आमी येतात. Hallelujah. हालेलुया. If you're really serious about God, live the way God has called you to आनी live. जरी तो देवा बद्दल तुमी गंभीर आसा जाल्यार देवान तुमकां आपयला त्या परी तुमी जिवचे. You know, as a body, we are one spirit. आनी एक कूट जावन आमी एकेच आत्म्यान आसा. What spirit you have in you and what spirit I have in me is the same spirit. आनी जो आत्मो तुजे भितर आसा आनी म्हाजे भितर आसा तोच एकूच आत्मो जावन The आसा. spirit of Christ is in you and is in me. आनी क्रिस्ताचो आत्मो तुजे भितर आसा आनी म्हाजे भितर आसा. You have to understand when we are come to the church like this. तर आतां तुवें समजून घेवंक जाय की अशें आमी सोबेन आमी It is one एकठांय जाता hope, तेन्ना one एकूच Christ. आशा, एकूच क्रिस्त, One body. एकूच कूड. And if we move like this, आनी you can see God can do great wonders. आनी असल्या एकवटान आमी जरी तर फुडें सरत जाल्यार देव अचोर्य वावर करूंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. So God wants to restore you back to Him. तो देव सोदता परतून पुन्हा एकदा आपल्या कडेन तुजें पुनर्जीवन करूंक. So God wants you to understand how to move in the Spirit. तो देव सोदता की तुवें समजून घेवंक जाय की आत्म्यान कशें तुवें फुडें सरोंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. I want to turn to your Bibles to Romans chapter 8. Hallelujah. Verse 5 onwards. For those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. To be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace, because the carnally minded is enmity against God. It is not subject to the law of God, nor it can be. So then, those who are in the flesh cannot please God. जी कोण मनशा स्वयंबाच्या वंडावण्या प्रमाणे जियेतात तांचो इकलो मनशा स्वयंबाक आवडटा ताचेरूच दवरलेलो आसा. पूण जी कोण पवित्र आत्मो ओडून व्हरता ते वाटेन चलोंक आशेतात तांचो एकूच इराड. आत्म्याक आवडटात त्यो वस्तू मनशा स्वयंबाचेर इकलो दवरल्यार तुका मेळटा फकत मरण. पूण पवित्र आत्म्याचेर तो दवरलो जाल्यार तुका मेळटा जिवीत आनी शांती. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Now, in life when we live, आतां जिवितान जेन्ना आमी जियेता are you carnally minded or are you spiritually minded? तूं मनशाच्या स्वयंबान तूं चलता ओ तुजें मन आत्म्याचेर लायिल्लें आसा. Because if you don't have the Spirit, you will have no life. कित्याक जरी तर तुजें सवें आत्मो ना जाल्यार तुजें सवें जिवीत आसचें ना. To live in this world which is so evil, आनी हे संवसारान एकदमूच नश्ट संवसार आसा and you know Christ, संवसारान जियोंक आनी you तुका have to live जेजूची in the म्हायती Spirit. आसोन गरज आसा की तुवें आत्म्याच्या सुचोवणे प्रमाणे तुवें जियोंक जाय. God should be your first priority. पूण तुवें पयलो जागो देवाक दिवंक जाय. Hallelujah. It's not Hallelujah. about what money now you came up in life. That is आनी not important. जिवितान तूं कशें परी वयर सरलेलो आसा आनी आतां तूं गिरेस्त जाल्लो आसा त्या बद्दल न्हय तें. Today, a lot of your answers will not come आनी आयज खूब तुजे जबाब तुमकां मेळचे ना. because you are pressurized about what is happening in your family, your situation. कित्याक Continuously, you are in that. तुज्या परिस्थितीन तुज्या कुटुंबान कितें घडटा त्या दबावान तूं आसा आनी आखंडीत त्याच दबावा खाला तूं चलता. But how much have you raised your children to hear the voice of God? पूण तुवें तुज्या भुरग्यांची परवरीश कितकें केल्लें आसा की तांच्यांनी देवाचो ताळो आयकोंक How जाय. much have you made your house the house of prayer? आनी कितकें तुवें तुज्या घराबो एक तुजें घर तुवें देवाचें मागणेचें घर तुवें केल्लें आसा. When I say house of prayer means जेन्ना the हांव Holy म्हणटा Spirit should be मागणेचें घर, speaking to you all in the house. तेन्ना म्हजो अर्थ जावन आसा की पवित्र आत्मो तुमचे कडेन उलोवंक जाय तुमच्या त्या मागणेच्या घरान. ज्या त्या Still, there घरान. is no unity between the father and the आनी mother and आजुनी the आवय बापूय children. That मरेकात one आनी spirit is भुरगीं not there. मरेकात, You एकवट are the ना. fathers are responsible आनी for एक this. आत्मो वावर करिना तुमी बापूय जावन तुमी हाजे जबाबदारी जावन Because the आसा. fathers don't take responsibility as a father to do the things what they have to do. कित्याक जे बापूय आसात बापूय जावन जे तांच्यांनी करूंक जाय ते वस्तू जबाबदार तांच्यांनी घेवंक जाय ते
ती करिनात And God might have warned them so many times, but आणि- they are, आणि goes on. गोडीत देवान तांकां खूब शिटकावणी ह्या बद्दल दिल्ल्या आसा पूण तांचे तशेंच चलता Hallelujah. हालेलुया Every brother over here, दर एक भाव हांगासर आसा you have to make your house a house of prayer. तुवें तुजो घर एक मागण्याचें घर तुवें करूंक जाय Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारगा Hallelujah. हालेलुया The Bible says, if you live according to the flesh, आनी पवित्र शास्त्र आमकां सांगता की जरी तो तुमी मनशाच्या स्वयंबा प्रमाण आमी जियेतात you'll जाल्यार set your mind on the things of the flesh. जे मनशा स्वयंबाचे वस्तू आसा ताजेर आमचें मन आनी लक्ष आमी You'll be दवरतले worldly. आनी तूं संवसारी जातलो But those who live according to the Spirit, the things of the Spirit, पूण जे लोक पवित्र आत्म्याचे सुचोवणे प्रमाणे ते जियेतात तांचे मन आनी लक्ष पवित्र आत्म्याचे वस्तूचेर आसतले hallelujah. हालेलुया You see, Paul, when he was doing miracles, हे पळय पावलो जेन्ना तो मिलाग्र करतालो there was a slave girl after him. थंयसर एक चाकोन आशिल्ले And what that slave girl said? गुलाम चाकोन आशिल्ले आनी ती कितें म्हणटाली What she said? These are the men of God. ती गुलाम चाकोन एक गाडीन आशिल्ले पूण ती कितें उचारताली ती उचारताले की ये पळय ते देवाचे सेवका That means the devil also can confess, hallelujah, praise the Lord, thank you, brother. तर How are you? जावन आसा Even the devil can do that. देव And सारा that is what is happening in the body of Christ. तो देव सारा की उच्चारूंक जाता की दुनियाक हारगा आनी देव व्हरतो आनी देव व्हरते कार्य करता And this spirit pushes into the church. आनी असलो जो फोटींग आत्मो जो आसा सोबेन धुकलता That's why you see Satan has made all now prophets all over the world. आनी ह्याच पासत आमी पळयता की सैतानान हे एक चित्र घडोवन हाडला की आख्ख्या संवसारा वयर फक्त प्रवादीत उप्रासतात No foundation of the word. पूण तातून बुनियाद देवाची उतराची मेवना No forgiveness, आनी बोगसणे ना but prophecy. पूण फक्त प्रवाद It is a spirit which has crept into the church आनी all हो over. एक आत्मो जो हे Full- आख्खे संवसारा The world is going through a very difficult time. आख्खे संवसारार हो फोटींग आत्मो भितर सरलेलो आसा आनी संवसार एके आगोड परिस्थितींसान पासार जाता Hallelujah. हालेलुया These are the days of Noah. आनी हे जावन आसा नोवाचे दीस Hallelujah. Hallelujah. It is real. आनी ते खरें You got to fear God, what I am telling you today. आनी तुका तुवें भिरांत दवरूंक जाय देवाची आयज जे कितें हांव तुमकां सांगता तातून These are the last days. हे निमणे दीस जावन आसा You have to change. गरज आसा की तुवें बदलूंक जाय And you can't change, but the Holy Spirit can help you आनी to तुज्यान change. बदलूंक जायना पूण पवित्र आत्मो तुका आदार दिवंक शकता बदलूंक But you have to make your effort. पूण तुवें एक वावर करूंक जाय To be carnally minded is death. आनी मनशा स्वयंपान चलप म्हणजे मरण That means if you start thinking the way the world is and with your tensions and with your pressures and you're going on like that only, what is going to happen? तर जरी तर हेजोच जावन आसा की जरी तर तूं चिंतूंक लागता संवसार कसो चिंता तशे प्रमाण आनी तुजे परिस्थिती प्रमाण तूं चिंतूंक लागता तर कितें घडपाचें आसा You'll struggle with your life. कितें घडटलें फक्त तुजे जिवितांत You'll तूं go कश्ट through वतलें stress. आनी दबावांसान तूं पासार You'll go through जातलें depression. आनी तूं निराशपणेंसान पासार जातलें If you're a child of God, Zori you to will live devache like a tu child ye- of God. भुरगो तो त्या प्रमाण तूं जियेतलें You will be on fire for the Ani kingdom of God. देवाच्या राज्या खातीर तूं उज्यान पेटलोलें आसतलें Whether it's your sickness, whether it's your stress, whether जावं whatever, तुज्या- it would just burn off around you. जावं तुजो तो दबाव जावं तुजे ते परिस्थिती तुजे भितर ते सगळें आसा तें लासून वतलें Hallelujah. हालेलुया Praise the Lord. देवा कारगां So to be carnally minded is an enemy to God. मनशाच्या स्वयंपान चलप म्हणजे देवाचेर विरुद्ध देवाचे दुस्मान आमी जातात That means if your life you will be living carnally, you will be with the work of the devil. आनी जरी तो तुजे जिवितांत तूं मनशा स्वयंपान तूं चलता जाल्यार तूं देवसाऱ्याची इच्छा प्रमाण तूं जियेता Nothing should be important than your commitment to the church. आनी तुजी सोबान तुजी झापसाली आसा पळय ताजे बद्दल आनीक कसलेच वस्तू मुखेल ना Check your mind. Are you meditating every day with the आयज word of तुजे God? मनाची तपासणी कर की दर दिसा तू देवाच्या उतराचे मनन करता हो ना Hallelujah. हालेलुया
heaven is promised if you live your life according to the स्वर्ग Spirit. तुका बासावणी दिल्ले आसा जर तर तूं आपले जिवीत आत्म्या प्रमाणे तूं जियेता And I have enough experience to teach you on the Spirit of आनी God. देवाच्या आत्म्या वयर म्हाका खूब अनुभव आसा तुमकां शिकवण दिवंक. Are you taking the anointing that is on the headship onto your life? फुडारी वयर जे अभिषेक आसा ते तुमी स्वीकारतात आनी तुमच्या जिवितार ते You उपयोग have to. करता. तुवें ते करूंक That will help गरज you. आसा कित्याक ते तुमकां आदार दिता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Hallelujah. Hallelujah. Verse 7 says, because the carnally mind is an enmity against God, for it is not subject to the law of God, nor it can be. So then, those who are in the flesh cannot please God. मनशा स्वयंबाचेर इकलो दवरतात ती देवाची दुस्माना जाता कित्याक आमचे मनशा स्वयं देवाची खुशीक खालते रावना न्हय म्हूण ताच्यान खालते रावंक जायना. It's when somebody sees you, he knows your heart is filled with Jesus. फक्त जेन्ना कोण तुका पळयता ताका आपुणूच कळटा की तुजे काळीज जेजू क्रिस्तान ते भरलेले आसा. Hallelujah. Hallelujah. They just know that you are a follower of आनी Jesus. तांकां आपुणूच कळटा की तूं जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हूण. Hallelujah. That you're Hallelujah. crazy about the love of God. आनी जेजू जे देवाच्या मोगा बद्दल तो पिसाट जाल्लो आसा. Hallelujah. So हालेलुया. take away everything that is of the carnal, whatever you're thinking, get out of it. तर तुजे मनशा स्वयंबा प्रमाण तूं जियेता आनी चिंता ते सगळे तुजे भितरसान तुवें ते काडूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. Verse 9 says, आनी but you are not in the flesh, but in the Spirit. But if indeed the Spirit of God dwells in you, now if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his. पूण तुमचे जिवीत मनशा स्वयंबाच्या वंडावण्या प्रमाणे न्हय देवाचो आत्मो तुमचे सवे ठिकाण करून जियेता म्हणटच तुमचे जिवीत आत्म्यान चलयले जिवीत खरेंच ज्या मनशा सवे क्रिस्ताचो आत्मो ना ती क्रिस्ताची न्हय. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक हारगा. If you are not having the Spirit of God, now many will say, yes, we are having the Spirit of God. But are you in the Spirit or are you in the flesh? आनी खूब जाणां म्हणटलीं ना आमचे भितर देवाचो आत्मो आसा क्रिस्ताचो आत्मो आसा पूण त्या आत्म्या प्रमाण तूं चलता ओ तूं कुडीच्या स्वयं वंडावण्या प्रमाण तूं चलता. So we come in one spirit over here. We allow the things of heaven to operate through your life. तरी तो तुमी ह्याच एकूच आत्म्यान तुमी हांगासर हाजीर जाता आनी एके मनान आमी आसात आनी वावर करतात जाल्यार आमकां ताकद आनी सामर्थ आसतलें. Hallelujah. हालेलुया. And if Christ is in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. पूण जर तर क्रिस्त तुमचे सवे आसा तुमची कूड पातकाक लागून मरतली जाल्यारूय तुमकां कित्याक देवान तुमकां प्रमाणीक केल्या जिवी दवरूंक तुमचे सवे आत्मो आसा. But if the spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, जाणेन जेसूक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला ताचो आत्मो तुमचे सवे ठिकाण करूं आसा अशें जाल्यार he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies. जाणेन जेजू क्रिस्ताक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केला तोच तुमचे सवे जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्यो विनाशीक कुडी नव्यान जिवंत Sometimes करतलो. get deeper to this subject. तर हे खोलायन The आमी spirit ह्या which raised Jesus from the dead. विशेन आमी पळोवंक जाय कित्याक तोच आत्मो जाणेन जेजू क्रिस्ताक Jesus was resurrected. मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो जेजू पुनर्जीवन केल्लो The same spirit is with you. तोच आत्मो तुज्या सांगात आसा. What is there in this world that the spirit cannot do for you? कितें आसा हे संवसारान जाका पवित्र आत्म्यान तुज्या खातीर करूंक जायना हे संवसारान. What is that the spirit cannot give you? आनी कितें आसा जे पवित्र आत्म्यान तुका दिवंक जायना. But are you living to spread the good news of Jesus Christ? पूण तूं जियेता जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक Or you don't want to get into anything? ओ तूं कसलेच असले वावरान भितर सरोंक सोदिना. It is the last days. आनी हे निमणे दीस जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा.
You look, it's something scary what is happening. आणि These are हे the times पळोवन of एकदम Sodom भयंकर and जावन Gomorrah. आसा. It सोडोम is आनी happening. गोमोराचो वेळान जे कितें घडलां तें आतां घडटा. When you are close, when you're led by the Spirit, पूण there जेन्ना will be a pain आत्म्याचे inside you. सुचोवणेन I तूं have to pray. चलता, I have to get to तेन्ना God. तुका I have एक to do the दूख things. भोगता आनी तुका अशें दिसता की तूं आशंक लागता मागणें करच्या खातीर ह्या खातीर. To many of the parents today, they are not bothered every day to sit with their children and खूब teach the आवय Bible, बापूय do the आसात, things. They are not तांकां doing पडलेलें it. ना For them, it's the आपल्या- church will do. Church will not do. आपल्या Your भुरग्यांक house shall be a house of prayer. You देवाची are responsible. आपल्या भुरग्यांक देवाचें शिकवण दिवंक आवय बापायक पडलेलें ना, तांकां देवाच्या उतरान आनी देवाच्या चालीन तांकां वयर काडूंक पडलेलें ना. ते फक्त सभेचे ते दवरतात, पूण सभा फक्त आपले वावर करता, आवय बापायन आपले वावर करूंक Each जाय. one is blaming somebody else. आनी दर एकलो फक्त हेरांचे दोश घालीत The आसता. solution is humble yourself, पूण repent before हो God and come out of प्रश्नाचो it. जबाब आमकां मेळटा, जबाब जावन आसा की आमी आपणाकूच दोश दिवंक जाय, आपणे तपासणी करूंक जाय, आपणाची दोश पळोवंक जाय आनी ह्या परिस्थितींसान भायर सरूंक There जाय. are frightening days, brothers and भिरांकूळ sisters. दीस आसात भाव भयणीनो. Are you prepared, your children, for it? तुमी तुमच्या भुरग्यांक तयार केल्ले आसा ह्या खातीर. Our judgment will be more because we knew who Jesus was. आमची न्याय अदीक जातली कित्याक आमकां देवाची म्हायती आसा म्हूण. So for us, the only way is follow Jesus the way God is. तर आमकां फक्त एकूच वाट आसा की जेजू कसो आसा आनी फरमायला त्या प्रमाण आमी ताजो पाटलाव करूंक जाय. Some people are testimonies outside. कांय जाणांची गोवाय There are भायर no आसा, testimonies inside the house. पूण देवाच्या घरान तांचे कसलेच गोवाय ना. Some people are testimony in the house, पूण कांय जाणांची गोवाय फक्त देवाच्या घरान but no आसा, testimony पूण outside. भायर कसलेच गोवाय ना. But when the Spirit of God moves in पूण you, जेन्ना पवित्र आत्मा तुजे भितर वावर करता, you will do what the Lord has done. त्या उपरांत तूं करतले जे देवान तुका फरमायला ते. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. How many are understanding what I'm कितकी जाणां saying? सजमतात जे कितें हांव उलयतां. Hallelujah. You're हालेलुया. worried about the things of the world. आनीक संवसारी वस्तू तूं खूब काळजी घेता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक आर्गा. So I want you all, hallelujah, to come and say, see, what is meaning of repentance? सो म्हाका जाय की तुमी फुडें सरोंक जाय आनी हे फुडें पश्चाताप हेजो अर्थ कितें जावन आसा. You have to have pain in you that you are not doing it right. तुजे भितर दूख आसूंक जाय की सारके तुजे वस्तू सारकेच तरेन तूं करिना. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारका. Hallelujah. हालेलुया. So we'll just stand for a moment. थोडेच वेळाक आमी उबी रावया. Hallelujah. हालेलुया. Come before God. देवा समोर आमी येवया. Jesus, tuझ्या गायाने माका पेकोळी मेवल्या. जेजू, तुझ्या गायाने माका पेकोळी मेवल्या. जेजू, तुझ्या गायाने माका पेकोळी मेवल्या. Moja Jezu, Moja Jezu, Jezu, Moja Jezu, Moja Jezu, Jezu, Moja Jezu. Moja Jezu, Jezu, Moja Jezu, Moja Jezu. Jezu, tuझ्या गायाने माका पेकोळी मेवल्या. जेजू, तुझ्या गायाने माका पेकोळी मेवल्या. जेजू, तुझ्या
तुझ्या गायाने म्हाका पेकोणी मेवल्या जेजू तुझ्या गायाने म्हाका पेकोणी मेवल्या जेजू मोज्या जेजू मोज्या जेजू जेजू मोज्या जेजू मोज्या जेजू जेजू मोज्या जेजू मोज्या जेजू जेजू मोज्या जेजू मोज्या जेजू. Holy Spirit, help us at this moment, Lord. आत्मा हे वेळार आमकां आदार दी. In all our weaknesses, आमचे Lord. सर्व वस्कोतकाय Holy Spirit, पवित्र आत्मो come and lift us up. आमकां उबार. Take us out of our fleshly thinking, Lord. आमचे Master. मनशा स्वयंपान आमी चलता तातूंतल्यान आमकां भायर And काड lead us, Lord, आनी आमकां फुडें काड. to sanctify, आमची to be sanctified. आमी पवित्र be जावच्या holy. खातीर आनी पवित्र जावच्या Cleanse खातीर us. आमकां शुद्ध आमकां Let our निवळ lives कर. be for you, Lord. आमचे जिवीत तुजेच खातीर आसूं दी. In Jesus' name I pray. जेजूच्या मोलादीक नांवान Amen. प्रार्थना करता. आमेन.